Je vais faire sur le Saint-Esprit, amen. Et la semaine dernière, nou ti konn le trait du Saint-Esprit. Amen. Et aujourd'hui, nou pou kontigne, nou pou met nou tou enn tipe alez, tous maximum dimoun, dir li koumsa, le Saint-Esprit, c'est un bon camarade. Amen. Sherwin, regard sa enn tipe pou mwa, mo bros. Please. Seki mo pou enn ti petit souci de micro, me pa de problem, get mwa, get mwa, get mwa. Amen. Mo pou fer enn rekapitilasion de tou seki nou fer, me mo pou baz mwa, avant toute chose, sur la parole de Dieu, avan ki nou al de lavan ce soir. Amen. Amen. Nou ouver nou Labib dan le liv de 1 Corinthiens, le chapitre 2, le verset 10. 1 Corinthiens 2, 10. Amen. Amen. 1 Corinthiens chapitre 2, le verset 10. Mo baz mwa sur la parole, epi nou pou rant enn tipe lor seki nou ena pou partaze azordi. Seki pa ti la avek nou, mo tenir a rapel, se ke nou pe fer enn letid konplet sur le Saint-Esprit, kouma Dieu dirige nou, e konprann le Saint-Esprit. Bann semenn ki pou vini, nou pou rantre le parler en langue, les dons du Saint-Esprit, comment entendre du Saint-Esprit, kouma swiv la direction du Saint-Esprit. Amen. Mo fer la lecture, le livre de 1 Corinthiens, le chapitre 2, le verset 10. Zot gagn li? Amen. Amen. Mo pou koumans apartir de verset 9. Mais comme il est écrit, ce sont des choses que l'œil n'a point vues, que l'oreille n'a point entendues et qui ne sont point montées au cœur de l'homme, des choses que Dieu a préparées pour ceux qui l'aiment. Tous to mem dir, Dieu kontan mwa. Dieu kontan mwa. Dieu inn rezerv kiksoz pou mwa. E Dieu anvi ki mo gagn kiksoz. Zot krwar sa? Amen. Mo anvi trouv zot enn tipe pli vivan. Zot krwar sa? Amen. Dir, Dieu ena kiksoz inn rezerve pou mwa. Dieu ena kiksoz inn rezerve pou mwa. E nou pou baz set etid azordi enn tipe plis sur cela. Dieu ena des choses ki inn rezerve pou mwa. Mo lir li ankor le verset 10. Dieu nous les a révélées par l'Esprit, car l'Esprit sonde tout, même les profondeurs de Dieu. Lequel des hommes, en effet, connaît les choses de l'homme, si ce n'est que l'esprit de l'homme qui est en lui ? De même, personne ne connaît les choses de Dieu, si ce n'est que l'Esprit de Dieu. Nou dir Dieu mersi pou so parol. Papa, dans le nom de Jésus-Christ, nou loue twa. Mersi, Papa, pou to lagras, to lamour. Mo le loue twa. Lord, I need you right now. Papa, mo priye twa, kot la Saint-Esprit, mo pran tou, mo kit dan to lame. E mo le demann to lagras ek to lamour, ansegn nou tes voies. Gid nou, diriz nou, Seigneur Dieu. Mo le loue twa, kot la twa, to mem, to pou gid nou. Lord, mo pa le dir nanye ke seki pa twa, Seigneur, pe fer. Dans le nom de Jésus-Christ, mo loue twa, Papa. Merci, Père. Amen. Amen. Bann semenn presedan, nou ti explike ke le Saint-Esprit li mem Dieu. Mo pou rant an detay. Nou finn explik la Trinite, nou finn explike ke le Saint-Esprit, se Dieu. E enn kiksoz ki vreman inportan, se ke le Saint-Esprit, dan Lansien Testaman, li ti enn sertenn moman lor enn personn. Me mintnan, atraver la sanctification de la croix de Jésus-Christ, ce sacrifice ki Jésus-Christ finn fer, le Saint-Esprit abit an nou, dir li an mwa. An mwa. Mintnan, nou osi konpran seki nou ena Dieu ki e an nou. Zot la mem? Amen. E azordi, ena enn kestion ki res a poze. Zot kapav swiv li, mo pous sa enn tipe dan kwin. Non, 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 non. Katriem slide. Thanks. Amen. Zot kapav swiv li. Mo finn met li laba. Toutaler, li pou an angle, me pa enn problem, mo pou koze an kreol pou tou dimoun. E nou finn etabli, nou finn koze, nou finn dir, nou pa pou prese pou nou ale, nou pou al tou dousman pou tou dimoun kapav konpran. Zot la mem? Amen. Et la question se pose aujourd'hui, nou pou koumans sela, eski nou bizin le Saint-Esprit? Amen. Tou dimoun pou dir amen. Se vre. Amen. Me mo pou pran li enn baz, fer koumadir enn dimoun zame finn tann Lesintespri, enn kikenn pa konn Lesintespri, me azordi nou pou al konpran eski nou bizin Lesintespri. Nou kretien ki nou la, mo dakor, nou tou nou pou dir amen. Zot la mem? Me ena de fason ki mo pou reponn sa. E lapremier fason ki mo pou reponn sa, mo pou reponn sa dan enn fason vreman sinp. Boukou dantre bann dimoun, mo pran li an zeneral, bann kikenn ki nou pe viv dan sa lemond la, boukou dantre nou, nou ena leswa. Nou dir leswa. Leswa. Ena mem bann kretien, nou ena leswa. Parski mo pou et fran avek zot, kan nou pou elabor, nou pou rant lor la, ena boukou kretien pa krwar dan le parle an lang. Mo pran an zeneral, hein, an zeneral. Mo pa pe dir nou. Boukou kretien pa krwar dan bann don ki Lesintespri li done. Me sa, li enn swa ki sakenn dantre nou, ki nou kapav ena li. Konpran mwa bien ki mo pou dir zot. Lesintespri, se enn gentleman. Semenn dernie, nou ti gete, e nou finn trouv dan larch, pou lakolonb li rantre, e mo ti explik sa bien, Lesintespri, se pa enn kolonb. Lesintespri, se pa enn dife. Lesintespri, se enn personn, se Die limem. Li abit an nou. Kifer enn personn? Parski li ena enn santiman. Li koze, li tande. Kan nou atriste li, li kelkepar, kan nou fer de soz ki pa korek, li atriste. E nou ti explike klerman ke Die protez so Lespri. Akoz sa ki Zezi Kri dir koumsa, zot kapav koz lemal kont mwa, pa fer nanye. Li pou et pardone. Me seki koz kont Lesintespri, le blasfem ki kont Lesintespri, pa pou et. Parski Lesintespri, se enn et vreman sansib. Nou ti koze sa. Mintnan, premie kiksoz, se ke mo elabor li koumsa, boukou dimoun kapav kone ki ena enn Sintespri, me zot pa invit li dan zot lavi. Enn premie fason de reponn. Enn deziem fason de reponn, se ke nou kapav kone li la, tann mwa bien, me nou pa konn so valer. Premie kiksoz, se ke nou pa bizin Lesintespri. Enn dimoun vini dir koumsa, "Ah, Lesintespri, non, mo pa bizin li." E ena enn lot kategori de bann kikenn ki zot, mo pe al dousman pou zot kapav konpran, zot, zot pa konn valer di Sintespri. Zot pe swiv mwa ki mo pe rod dir zot la. Amen. Enn lexanp ki mo pou pran, li sinp. Ariv enn sertenn moman, ou kapav ena boukou dimoun inn ariv zot sa. E mo kone ki mo pe dir zot. Boukou de fwa, mo pran lexanp, dan zot lakaz, ena enn kiksoz ki zot pa konn so valer. Mo al dousman. Mo pran li, fer koumadir, pou lane, mo'nn vini, mo'nn rant kot ou, mo koz sa pou enn kontex tou bann ser, mo'nn donn zot enn zoli tempo. Konpran mwa bien. Mo'nn donn zot sa tempo la, bann ser, e bann frer osi, hein? Parski bann frer, ena bann frer ki kwi manze. Amen. E bann frer, zot pa kwi manze? Amen. Amen, zot bizin kwi manze. Bon sa, zot exers zot enn tigit dan manze. Kan mo'nn donn zot sa tempo la, tan ki zot pa kone ki enn tempo fer, le tem di mesaz pou vinn lor la, nou pa pou konn so valer. Lerla nou kapav pe pran gro laviann, nou pe rise manze. Ledan pe fer mal, ena ledan pe res dan laviann la. Parski kifer, nou ena enn kiksoz. Ekout mwa, mo pe pran enn alizion de soz. Wi. Lesintespri, se pa enn soz, fer atansion. Kan nou adres li, an angle, nou kapav dir it. Li pa it. He. Amen. C'est une personne. Nou bizin konn so valer. Se Die limem. Akoz sa, kan Zezi Kris ale, taler nou pou gete, li dir, li preferab ki mo ale, parski kan mo pou ale, mo pou al oper, mo pou avoy enn lot konsolater. Nou pou al rant ladan zordi, nou pou al konpran. Me parey kouma sa tempo la, nou kapav met gro pwa gramatin ziska tanto, me kan nou pou frikas gro pwa la, li pou toultan dir. Parski nou ena enn kiksoz dan nou lakaz, inn gagn an kado ou pa'nn aste, mo ena dir kiksoz ki gagn an kado mem, zot pa konn so valer. Mo gagn zot. Amen, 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 amen. Kan ou al aste enn zafer, ou pey enn pri, ou aste sa, ou pou gard li presiezman. Zot dakor avek mwa? Se, mo kapav fran, hein, mo pou fran, hein, mo pe get lasal, mo pe get zot fran. Mo kone mwa pou dir sa dan enn kontex pou ples personn. Akoz sa ki dimoun, li bizin fer pelerinaz, fode li pey enn zafer pou li krwar Bondie inn reponn so lapriyer. Fode li mars azenou lor enn leskalie, swa li mars lor dife, lerla li krwar, fode li krwar, li peye pou li resevwar. Tan pena sa douler la, li pa. Me selman sa enn lexanp ki mo pe pran. Ou ena enn tenpo dan ou lakaz ki ou gagn an kado. Tan ou pa konn so valer, ki li fer, ou pa pou aste. Lerla pou ena enn zour, mo repase, kan mo pase, mo trouv tenpo ankor dan bwat. Mo trouv ou misie swa ou madam pe lage ek laviann lor latab. Mo pase, mo vini, mo dir koumsa, be, ou'nn manz gro pwa? Wi, frer, mo'nn manz zis lasos la. Kifer ou'nn manz zis lasos la? Me samem ki pli bon, kifer? Explik mwa, kifer? Parski frer, li dir, me kifer li dir? Me li dir pa kapav manze, me kifer ou pa kapav manze? Parski frer, mo pe kwi li, me dan ki ou'nn kwi li? Dan deksi, frer. Me mo pa ti donn ou enn tenpo? Ki ete sa, frer, tenpo? TEMPO, tenpo. Sa bwat laba la, ki ete sa? Me ou'nn donn mwa, frer. Ou'nn deza ouver? Tann mwa bien, tann mwa bien. Li bien spesifik la. Ou'nn deza ouver? Non, frer. Vinn ar mwa. Vinn ar mwa. Ale ouver sa. Se le travay de bann kikenn. Zot kone kouma bann la apel bann ansegnan? Bann la apel zot ti ledwa. Zot kone kifer bann la apel zot ti ledwa? Parski zot debous zorey. Zot lamem? Zot debous zorey pou fer ou konpran. Amen, amen. Vini, vini ouver. Eh, koumsa sa? Non, ou pran li, ou met ladan, ou ferm li, ou met li lor dife. Pran lezour, tann mwa bien, li bien, tou seki mo pe dir bien profetik. Pran lezour ki'nn ansegn ou sa, ziska lafin lane, si fale ou manz gro pwa toulezour, ou pou ratrap tou letan ki ou'nn perdi. Parski zot pa ti konn so valer. Valer. Zot lamem? Mintnan, nou pou al konn valer de sa gran Sintespri la. Amen. Boukou dimoun pas akote de li, li sinp. Si zame ou trouv enn loto dan ou lavi, mo donn ou enn lakle, ou pou zet lakle la par la, par lot kote. Dir mwa, ki lakle inn donn mwa, wi. Ena enn zoli loto pe atann ou devan laport. Zot pe konpran mwa? Wi. Amen. Enn lot lexanp. Zot ena kouma dan legliz. Enn batiman nef, bien gran, bien zoli, tout laglwar pou Bondie. Amen, amen, amen. Konpran mwa, mo fini profetiz bien an avans. Bann la dir koumsa, al legliz. Kan zot al legliz, rant devan laport legliz, pou gagn akse dan sa batiman la, bizin enn kle. Enn kle. Si zot pena lakle, zot pa pou konn lagrander ek la, sa zoli kouma li ete la, parski ena enn laport ki bloke. E set port, mo anvi partaz avek zot, mo pa al tro tarde. Set port, samem ki Die dir, faute de connaissance, mo pep li peri. Mintnan, pou mo gagn akse, lakle la pena valer tan ki mo pa aktiv li dan laport la. Le Sintespri pou sakenn dantre nou, azordi, kan zot pou kit sa laport la, zot pou ale, ena enn bon nouvel mo pou dir zot. E la bonn nouvel, se ke toulezour, a sak segonn, a sak santiem, zot pou rod li. Amen. E zot pou dir mwa, be frer, me le Sintespri, mo bizin li dan mo lavi. Nou al ouver enn verse de la Bib, Amen. ke le Maître lui-même, Jésus-Christ, le Sintespri finn vinn lor li parski, mo pou dir zot fran, zot pre pou sa? Ena boukou de bann kiksoz ki mo pou ansegn zot o nom de Jésus-Christ. Zot krwar ki le Sintespri, li enn gentleman. Li pa pou vinn lor enn kikenn san ki sa personn la invit li. Zot kone sa? Amen. Me li finn vinn lor le Seigneur Jésus-Christ mem. Nou ouver nou Labib. Le livre de Luc, chapitre 3, verset 21. Zezi mem finn trouve ke le Sintespri, li inportan pou li. So partner. Jésus était Dieu, le Saint-Esprit était Dieu. Mais Jésus même, le livre de Luc, chapitre 3, le verset 21. Zot gagn li? Amen. Luc 3, le verset 21. le peuple se faisait baptiser, Jésus aussi fut baptisé. Et pendant qu'il priait, le ciel ouvrit, et le Saint-Esprit descendit sur lui sous une forme corporelle comme une colombe. Et une voix fit entendre du ciel ces paroles : Tu es mon Fils bien-aimé, en qui j'ai mis toute mon affection. Le Saint-Esprit finn vinn sur Jésus-Christ. Jésus était 100% homme, 100% Dieu. Li pran lekor enn imin, li vinn lor later, e kan li vinn lor later, le Jésus-Christ ti bizin led du Saint-Esprit pou fer enn travay. Mintnan, nou pou rantre, nou pou al konpran le travail du Saint-Esprit. Le livre de Jean, chapitre 14, next. Le verset 16. Nou ouver li ansam. Jean 14, le verset 16. Mo pou al enn tipe dousman mintnan pou zot tou kapav swiv mwa. Jean 14, le verset 16. Jean 14, le verset 16. Mo kapav lir? Amen. Et moi, je prierai le Père, et il vous donnera un autre consolateur. La version anglaise, c'est Helper. Et afin qu'il demeure éternellement avec vous, l'Esprit de vérité, tann mwa bien, sa li inportan, dir li inportan sa. Inportan sa. Que le monde ne peut recevoir parce qu'il ne le voit pas et ne le connaît pas. Mais vous, vous le connaissez car il demeure en vous et il sera en vous. Amen. Zot la mem? Lemond pa pou kapav konn li. Akoz sela ki kelkepar, zot pe kapav et revele par le Saint-Esprit, lemond dir, "Kouma to'nn konn sa, twa?" Lemond pa trouv li, lemond pa tann li, me nou, nou gagn li parski nou ena Zezi Kri an nou. Amen. Zot pe konpran mwa? Mintnan, nou tou dir konsolater. Le mo grek du konsolater, mwa, dousman pou zot tou kapav swiv mwa, se parakletos. Parakletos. Parakletos ve dir ke enn kikenn ki finn et apele, summon. Savedir summon, ekout mwa bien, mo explik zot summon se kwa. Enn kikenn, ena enn kiksoz ki apel enn lord lakour. Enn lord lakour ki manna donn enn lord, dir mwa, to'nn finn apele. Enn kikenn gagn kontravansion, li gagn summon to appear before a court. Li gagn enn lapel pou apel li devan lalwa, devan lakour. Lalwa, mazistra tir enn papie, dir li, apel li, mo bizin li devan mwa. Le Saint-Esprit a été donné, a été envoyé par le Père. Nou dir envoyé. Dieu limem finn anvoy li le jour de la Pentecôte, li vini pou demeure éternellement avec nous. Dieu finn anvoy li pou res dan nou kote. Li finn et apele, li finn et summon. Dieu finn dir li, ale, mintnan, ed mo bann zanfan. E mo ti koz sa dan bann moman ki nou ti ansegne bann semenn dernier. Kifer le Saint-Esprit abit an nou? Zezi Kri finn fer so travay antan le Met ki finn mor pou nou lor lakrwa. Li finn sanktifie nou par so disan. Mintnan, se le Saint-Esprit ki pou ed nou e prepar nou ziska Zezi Kri retourne. Amen. Se li ki, se so travay prinsipal ki li ena. Dan bann semenn a venir, nou pou rant enn tipe profon avek sela. Me azordi, nou pou al kone mintnan, next week, dan la version anplifie. An version anplifie, nou apel sa the Amplified Version. Mo koz an kreol, parski mo ena boukou de personn ki kapav bizin konpran. Se enn version de la Bib, me selman sa version de la Bib la, bann zenn, zot kapav download li, zot kapav pran li, pou zot kapav gagn Labib bien eklersi. Savedir li koz enn langaz ki bien ouver, li explik boukou kiksoz. Zot la mem? La version anplifie, li dir, version 4, Jean 14, verset 16, mo pou demann le Per e li pou donn twa enn lot ed. Nou tou dir ed. Ed. Dan braket, li finn dir sa mo ed la, se enn parakletos. An franse, mo apel sa paraklet. Paraklet, ki pe dir? Ok? Paraklet ve dir sa bann mo la. Enn comforter, enn konforter, li enn avoka, li enn interseser, li enn konseye, li enn kikenn ki rann twa for e ki enn kikenn ki res akote de twa. Amen. Tchombo, nou pou pran bout par bout, nou pou vini. Zot la mem? Le travay du Saint-Esprit, li sa kikenn ki pou la pou twa. Amen. Dieu finn donn li pou twa, ena sis kiksoz ki pou ouver to panse, e sa pou ed twa pou konpran le travay du Saint-Esprit. Amen. Zot la mem? Mintnan, nou pou al konn lefikasite. Mo koz li pa pou le Saint-Esprit, Lefikasite de sa dialog mo dir zot la, tempo la ki pou fer. Zot konpran mwa? Mintnan, le Saint-Esprit ki fer? Kan to pou konn lefikasite du Saint-Esprit, toulezour enn sel kiksoz ki to pou fer avek le Saint-Esprit. Mwa, to pe leve, bonzour Saint-Esprit. Amen. Ed mwa. Kan ariv enn serten moman, to pa pe kone ki pou dir, ki pou koze, ki pou fer. Ena bann kiksoz ki to pou aprann de li. E pa bliye, le Saint-Esprit, se le pli gran ed, avek enn A kapital, pou res avek twa, nou fek lir, eternelman, pou prepar twa pou la venue de Christ, pou ranforsi twa, pou res avek twa. Lerla kan notre Seigneur Jésus-Christ pou vini, le Sauveur, ba, li pou dir twa, "It's time to go home." Inn ariv ler pou al lakaz. Nou ale tou dimoun. Ale hop, ki nou apel lanlevman. Amen. Nou tou nou krwar, tou seki kapav dir ena lanlevman. Ena lanlevman. Alelouya. Amen. Mo pou al tou dousman, enn par enn. Amen. Ki savedir enn comforter? Mo pou koze an kreol pou zot tou kapav konpran. Enn kikenn ki konforte. Le Saint-Esprit, li enn kikenn ki konforte. Met li pou mwa. Enn personn ki konforte, se enn kikenn ki donn lakonsolasion. Mo dekrir li laba. Konsolasion, se kwa? Se ke enn kikenn, mo pran lexanp, li ena enn lapenn, li ena enn douler, li ena enn kiksoz fizik e mem emosionel. Li vini. Mo pran enn lexanp, dezan trouv enn kikenn ki fek pas dan enn dey, li fek perdi enn kikenn, li tris. Ler enn kamarad nek vini, nek vinn anvlop li, dir li kouma to kone, to mama, swa to papa, swa sa kikenn la, li avek Die dan lesiel. Pa gagn traka, enn zour nou pou al avek li ansam. Amen, amen. Li vini, li vinn rekonfort twa. Amen, amen. Zot la mem? Nou tou dir rekonforte. Rekonforte. Le Saint-Esprit, li enn kikenn ki dan to moman, mo explik twa. Mo explik twa. Kifer le Saint-Esprit enn kikenn ki pou kapav rekonfort twa? Zot dezan trouv enn dimoun ki vreman dous, trankil. Li enn kikenn, kan li dous, savedir li ena labilite pou li kapav konn to pli tipti douler ki to ena. Amen. Le Saint-Esprit, li enn personn ki li konn detekte enn ti pler, enn ti kiksoz ki bles twa. E konpran mwa bien, se enn kamarad ki pou koste avek twa e li pou konfort twa. Amen. Mo pa kone si pa enn kikenn dezan experyans sa. Ariv enn moman kot to tousel, to santi enn kiksoz vini anvlop twa. Zot la mem? Kan zot pou al get dan Wikipedia ou enn lot definision de comforter, se enn mo ki vedir enn kwet. Li vini enn kwet ki vreman, kan to met li otour de twa, li enn kwet ki sof twa kan fer fre. Nou tou dir anvlope. Se so karakteristik. Kan to tris, plizier fwa, mo vreman krwar, mo pe koz sou zot koreksion, mo kone ki mo pe dir zot. Zot deza santi koumsi enn laglwar ou enn kikenn li vini dan enn moman kot to vreman tris, to pe plore, to tousel, li vinn glop twa, trankil. Nek li vinn may twa, e to santi enn lape odedan twa, dir twa, "Hey, mo la." Amen. Mo la. Amen, amen. Enn kikenn kapav vini, vinn pwint twa, to pas dan enn moman de enn fami ou kelkepar, vinn dir kiksoz ki vreman mal, ki bles to leker, vinn dir twa enn tre ki pa apartenir a twa. To santi twa vreman odedan, mo dir zot enn zafer, mo kapav fran avek zot. Lasians finn prouve ki enn douler emosionel andan, li fer pli dimal ki enn dimoun kas to lame ou kas to lipie. To santi, kouma dir, sa pe klate andan. To santi tou kot, tou pe sere. Mo pa kone si pa enn kikenn. Wow, mo kapav pe koz ek enn kikenn dan sa lasal la, bien spesifik. Li konn to douler pli profon, to kapav pe dir personn pa konpran. Li telman dous e sansib. Nek li vini, li koste, zis so prezans, li anvironn twa. Amen, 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 amen. Mo kapav fran avek zot. Boukou de fwa kapav finn ariv twa, me to pa ti sansib a lavwa de li. Nou tou dir sansib. Sansib. Ti ariv enn moman, mo parl zot enn listwar. Ti ariv enn moman, ti ete Samuel. Samuel, li ti pe dormi, li tann lavwa de Die. Li galoupe, li al ver Eli. Tann mwa, dir enn sekre sa. Li galoupe, li al ver Eli, li dir li, "Ki to pe dir mwa?" Eli dir, "Mo pa'nn apel twa, mwa." Li reale, li redormi. Li retann enn lavwa, Eli, Samuel, Samuel, li galoupe, li reale. Li dir, "Ki to le? To'nn apel mwa?" Dir, "Mo pa'nn apel twa." Lerla Eli finn dir koumsela, "E si laprosenn fwa to tann sa lavwa la, to dir, 'Wi, Segner, parl.'" Lavwa ete sanblab e parey kouma Eli. Amen, amen. Konbien de fwa, mo pa pe dir li dan enn kontex, konpran mwa bien, to santi enn, to tris, to santi enn soz, mo pran li dan enn soz parski se enn kiksoz, nek vini, nek anvlop twa, me ofet se pa enn soz. Boukou de fwa, nou pans bann zafer sirnatirel. Non, mo pe santi, kouma dir, enn ti zafer. Non, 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 non. Tou seki, kouma dir, sansib. Boukou de fwa, Lesintespri, li telman pros de nou. Nou pran li kouma enn kado, pa konn so valer. Zot la mem? Amen. Mintnan, koumans experyans li. Zot la mem? Amen. Boukou de fwa, to tris, enn lavwa nek vini. Boukou dimoun inn tann sa. "Hey, mo la." Me selman nou pa le tann sa. Zot kone ki nou le tande? "Segner, pini sa dimoun ki bles mwa la." Nou telman oriant nou ver larevans, kot nou rat Lesintespri. Amen, amen. Oh, oh. Amen, amen. Mo pe koz ek de trwa dimoun dan sa lasal la, la, hein. Konbien de fwa nou pa sansib a li? Mo koz sa ek enn kikenn, mwa, mo bien profetik. I feel it, mo santi li bizin. Boukou de fwa, to anvi fer koler, to dir, "Mo pou gagn." Enn lavwa vinn dir, "Kalme twa, kalme twa, kalme, kalme." Me selman to napa le kalme. Se Lesintespri ki 10 fwa dir twa, "Kalme twa, kalme, kalme, kalme." Me to pa le kalme ditou. Se Lesintespri ki sak fwa tap aport de to leker. Mo pe koz Amen, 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 amen. Me set parol li pou twa. Lesintespri pe tous to leker. Amen, amen, amen. Mo pa ziz personn. Li koze, li konforte. Amen. E mo pou dir zot enn zafer. Kan zot pou experyans sa, zot pa pou le nanye, se zis asiz la e dir li, "Wi, mo kone to dan mo kote." Amen. Sa tou. Amen, amen. Tou seki mem dir, "Mo konn, mo bizin konn sa bon kamarad." Zot la mem? Lezot kapav abandonn twa, li pou la toultan pou twa. Amen. Zot la mem? Mo kapav kontigne. Deziem, li enn avoka. Se kwa enn avoka? Se enn kikenn ki koze, swa ekrir pou twa, e li pran to defans. Enn kikenn ki dibout pou twa. Mo koz avek bann personn, ouver le liv de Luc, chapitre 12, verset 11. Luc 12, 11. Holy Spirit, I pray. Mo gagn li. Quand on vous mènera devant les synagogues, les magistrats, les autorités, ne vous inquiétez pas de la manière dont vous vous défendrez de ce que vous direz, car le Saint-Esprit vous enseignera à l'heure même ce qu'il faudra dire. Li enn kikenn ki pou defann twa. Zot la mem? Inn deza ariv enn sirkonstans, mo partaz sa avek zot. Ti ariv enn sirkonstans, mo pa pou tro anfaz lor la, parski mo koze enn tipe an gro. Ti ariv enn sertenn moman kot ti bizin deal ek enn sitiasion. Mo pran lexanp, mo pran li o nivo di minister. Ariv enn sertenn moman, mo santi enn lavwa dedan de mwa, dir mwa, "Ervin, cool. Calme toi. Amen. Les les choses. Les mwa mo pran kontrol." Mo tini, mo gard mo kalm. Mo kikenn ki mo ase vif, ena defwa. Vif pa an koler, hein, zot kone mo pa an koler. Me vif, mo dir ke mo pa tarde pou azir lor enn sertenn kiksoz. Baw! Me mo santi lavwa di Sintespri dir, "Calme toi, calme toi, calme toi. Les kiksoz ale." Boukou dimoun otour de mwa, bann la pe dir mwa, "Ey, to les sa ale, to pe les sa ale, to pe les sa ale." Mo gard mwa kalm, mo ekout seki Lesintespri ena pou dir. Parski nou trouv zis nou bout nou nene. Amen, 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 amen. Li trouv dan lefitir. Mais cette situation a été miraculeusement terminée san ki mo mem imazine. Pourquoi? Dan so ler, dan so moman kot ena pou dir enn parol, limem li pou pran kontrol. Nou bizin kone ki nou ena enn avoka. Dir, "Mo ena enn avoka." Enn avoka. Zot la mem? Zot inn deza antann enn panse dan zot latet ki amenn zot par deryer. To rapel to ti fer sa, to'nn fer sa, to'nn fer sa, to'nn fer sa. Otomatikman, kouma to gagn sa, to dir, "Segner," enn lot lavwa vinn dir mwa, "Zezi Kris inn pey tou pou twa sur le bois de la croix." Amen, amen. Li defann twa. Amen, amen. Se li ki defann twa. Amen. Ena defwa, enn lavwa vini dir koumsa, "Ok, li'nn fer tou sa la," lavwa la nek dir sa lot lavwa ki pe akiz twa la. Pa bliye, tou kiksoz ki akiz twa, se lakizater de nou frer, se lediab an personn. Zame zot bliye sa. Li dir sa lot lavwa la, "To'nn get so pase, vini mo montre twa so fitir." Amen. Lesintespri, li pou dibout pou twa. Amen. Samem ki mo pou dir zot enn zafer, ninport ki sirkonstans apartir zordi, dan travay, dan lakaz, amen, dan ninport ki sitiasion, tchoup tchap. Amen. Alelouya. Amen. Zot la mem? Alelouya. Si ou pa pe kapav tchoup tchap, ou pou fer travay. Zot kone, ena de soz. Die zame pou fors ou fer enn zafer. Swa li pou azir, swa si to pe azir avan li, li pou nek res an plas. Konpran le prinsip de Die. Amen, amen, amen. Si to pou al defann twa par tomem, li napa pou defann, parski twa ki mars par devan. Seki to bizin fer, nek res an plas. Amen. Si ena parol pou to ena pou dir, pa kalkile, pa dir, "Aswar mo pou al dormi, ki mo pou al dir, ki mo pou fer." Non, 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 non. Li dir, a ler mem, Lesintespri pou met parol dan to labous pou dir seki ena pou dir. Amen. Tous tomem dir, "Lesegner Die limem, Lesintespri, defann mwa." Si ninport ki friksion ki ena, akoz sa, get Zezi Kris pou ansegn nou. Si enn kikenn tap twa enn kalot, donn li lot kote. Amen. Les Lesintespri limem pran kontrol e azir. Amen, amen. Si to ena pou dir kiksoz, limem li pou poz parol dan to labous, li pou dir. Amen. Zot la mem? Zot konpran mwa? E ki personn pa al lager. Amen. Le livre de Matthieu, chapitre 5, li dir nou koumsa. Béni celui qui procure la paix. Alelouya, amen. Zot pou et apele enfant de Dieu. Amen, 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 amen. Nek resers lape. Lezot kiksoz nek met de kote. Amen, amen, amen. Nek resers. Dir mo resers lape. Amen. La troisième chose, li enn interseser. Enn interseser, se kwa? Se enn dimoun ki dibout ant twa ek Bondie e ki priye pou twa. Lesintespri pou ariv enn sertenn moman kot to pa kone ki to ena pou dir, li pou priye pou twa. Nou ouver nou Labib dan liv de Matthieu, Romains 8, 26. Nou lir li, nou lir li, nou lir li, nou pe etidie laparol, nou lir li. Apre Actes des Apôtres, nou gagn liv de Romains, Romains 8, 26. Dir Lesintespri, li konfort mwa, li mo avoka e li mo interseser. Mo pou tre prosennman elabor sur le sujet concernant le parler en langue. Atann, pou nou kapav rant ladan, pou nou kapav, me mo pou nek sote, pou mo kapav gagn se verse, 8:26, Romains 8:26. De même aussi, l'Esprit nous aide dans nos faiblesses, car nous ne savons pas ce qu'il convient de demander dans nos prières. Mais l'Esprit lui-même intercède par des soupirs Amen, amen. inexprimables. Amen. Savedir, kan nou pa kone kouma nou pou priye, se enn sekre nou ansegn legliz. Pas letan parl boukou an lang. Amen. Zot la mem, seki pa ankor konn le parler en langue, nou pou rantre, nou pou elabore, nou pou get tou sela. Me mo pe parl a bann kikenn ki parl an lang. Pas boukou letan parle an lang. Me mo pou donn zot enn sekre. Dir mo pou aprann enn sekre. Kouma to koumans parl an lang, ena enn panse ki pou vini. E sa panse la, to pou tann li kler dan to latet, parski se lediab, parski li kone kan to koumans aktiv le parle an lang, li pou zet twa. Ki to pe dir? To pe sir to pe koz bien la? Mo tann boukou dimoun dir. To krwar ki to pe parle la, to pe sir? Mo pe liber boukou dimoun la. Amen, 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 amen. Laparol ki libere. Amen. Eski to pe sir seki to pe dir? To krwar tou sa bann parol ki to pe dir la? To mem to pa pe konpran, eski Bondie pe konpran? Get Die ki dir. Lesintespri dir, mo pou servi bann parol inexprimab. Wi. To parol ki, Die, li enn Die ki lir mem to leker. Amen. E mo donn zot enn sekre. Zot kone kifer lot la pa anvi to parl an lang? Dir. Parski limem li pa konpran. Amen, amen, amen. Zot la mem? Zot konn zot size, gloire à Dieu, amen. Limem li pa konpran, li pou dan enn total konfizion. Se sa ki zordi mo ankouraz zot. Parl an lang boukou. Amen, amen. Frer, mo konn zis de trwa mo. Si to konn de trwa mo, to pou devlop sa mo la, B A ba, B A ba, fer baba, enn zanfan aprann. Kan sa baba la, li pou vinn Babilonn. Sa enn mo ki ena ladan. Amen, amen. Zot pe konpran mwa? Amen. Li pou fer li vinn pli long. Sa enn mo ki tigit, tigit, to fer, to pou vinn ekrir zilofonn. Long mo. Me to bizin devlop li. Amen. To lavi de priyer, si to abitie priye 5 minit, gloire à Dieu, to priye 5 minit, parski ena dimoun pa priye si 5 minit. Me devlop li. Amen. 5 pou vinn 7, pou vinn 10. Amen, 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 amen. Ki kikenn deza gard ou 25 kilomet enn sel kou. Li koumans par 500 met avan. Amen. Li vinn 1 kilomet, 1.5, 10 kilomet, tigit pa tigit. Pli to tret to lekor pou vinn dan sa nivo la, Die limem li pou sarye twa. Amen. Me to bizin ena sa dezir la. Amen. Zot la mem? Amen. Tous to kamarad dir, parl an lang boukou. E Lesintespri, kan to parl an lang, limem pou met, mo apel sa le mo angle, mo pou explik li an angle, me zot pou konpran li, mo met li an kreol, li fer the utterance. Se limem ki met sa parol la, e limem ki devlop sa pou amenn sa deor. Zot konpran? Tou parle an lang divinn ki vinn de Die, li pou fer toutes les choses, limem Lesintespri pou koz an twa, atraver de twa, e li pou servi tomem pou li amenn set lapriyer. Pou mwa, si mo kapav kadre sa koumsa, mo koze dan mo langaz ki mwa mo kapav explik zot li. Lesintespri, kan to parl an lang, li fer lapriyer parfe. Amen. Lapriyer parfe parski li kone kouma bizin priye, ki lapriyer dan sa moman la to bizin dir. Li kone kouma to bizin dir li, limem, les limem, se Die limem ki pou ed twa pou priye. Amen. E mo ankouraz tou bann kikenn ki mem de trwa mo parl an lang, lediab pou servi enn gran kiksoz pou dir twa, seki to pe dir la, li pa korek. Dir li, tchouk tchouk. Amen. Mo abitie dir li dan mo kontex, mo dir li koumsa. Amen, amen. Shut up, Satan. Ferme, Satan. Amen, amen. Zot konpran mwa? Bizin dir li, dir mo ena lotorite. Dan lotorite. Kan li pe met bann move panse, zalouzi, rivalite, tais-toi, Satan. Amen. Arrière de moi, Satan. Amen. To pena drwa vinn fatig mwa, to pou trouve tou pou twi. Fer lexperyans. Kan zot gagn manze, tais-toi, Satan. Apre enn ti moman, to panse kler. Die permet enn zour mo pou bizin retous sa size la. Boukou latak dan sa dernie tan la, avan Zezi Kris vini, pou fer dan panse. Panse. Lediab pou zwe boukou dan panse. Zot la mem? Amen. Amen. Mo kapav kontigne. 5 minit pou termine. Konseye. Enn konseye, se enn kikenn ki donn nou konsey. Amen. Boukou dimoun nou galoupe, mo pou et fran avek zot, nou al pran konsey ek lezot dimoun. Tann mwa bien, se enn gran danze de pran premierman enn konsey avek enn non-kretien. Mo koumans tigit, mo vinn la. Dezieman, se enn gran danze, to al demann lezot kikenn led san to pas par lapriyer. Amen. Priye toultan avan. Amen, amen. Tou kiksoz priye. Dan tout soz priye. Segner, mo demann twa si dan to volonte. E nou deza ansegn zot, Segner, dir klerman, si ena laport pa vinn de twa, ferme. Amen. Si laport la vinn de twa, ouver. Amen. Zot pou trouve sa pou fer enn gran diferans. Kan zot pran tou kiksoz, akoz sa, nou lir de 1 Pier 5, 7 dir, pran tou to fardo, depoz a Die. Li pou pran swin. Depoz. Kouma to fini depoze, to travay aret la mem twa. Amen. Fer zis sa bout la, dir, fer zis sa bout la. Le konsey, se le Sintespri pou donn twa. E le Sintespri donn twa boukou de konsey, me selman nou ki pa soup, dir, et soup a so lavwa. Boukou de fwa, nou zis tann zis konsey ki mo anvi tande. Pa al laba, pa al Vacoas zordi. Kifer pa al Vacoas? Enn kikenn pou al gete laba, enn mo pou al. Enn dialog. Zot pe konpran mwa ki mo pe rod dir zot? Boukou de fwa, nou pa sa. Mo santi mo bizin dir zot sa pou ed zot o nom de Zezi Kris. Mo deza, nou bizin koumans, mo bizin koumans fer lexperyans la. O komansman, kan mo ti fek koumans dan le minister, mo ti dir, Die, mo anvi fer lexperyans avek twa. Mo partaz zot sa, mo pa pe dir zot al fer li, me mo pe pran enn lexanp pou zot kapav konpran. Mo ti pe roule, mo ti pe ale dan loto. Enn lavwa dir mwa, pa pas dan sa semin la. Mo pa al rod lavwa la, nou san, nou feel, nou resanti, bien nou resanti. Resanti. Nou pou santi li o pli profon de noumem. Mo pa al rod lavwa pou tann, Segner, to pe tann mwa. Non, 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 non. Dan so ler, dan so moman, to pou tann li. Amen. Mo pe desann, mo pe ale dan semin, mo tann serten vwa kler, li dir mwa, Ervin, to pa pas dan sa semin, laport la ferme devan. E zordi, mo pe roule, mo dir, mo fer lexperyans zordi. Amen. E mo kontign dan semin la, mo kontign adrwat. A zot gran etonnman, zot ti kapav get fim, mo dir, Mister Bean, apre 5 minit, mo pe retourne. Zot pe konpran mwa? Amen, amen. Savedir ki nou bizin koumans experyans Die. Amen, amen. Dir, Segner, mo anvi tann to lavwa. Zot kone, nanye pa pou arive dan zot lavi tan zot pa aswafe de konet. Amen. Mo rapel, mo ti zenn, mo rant dan reinion zenn, mo trouv zot tou pe parl an lang. Mo dir, ki ete sa? Mo le sa. Mo le sa. Mo sorti, mo pa'nn resi parl an lang, mo dir, mo le sa. Sa mo le. Mo rant dan lasal, mo koumans priye, mo dir, sa mo le, mo le sa. Mo le sa, mo le sa, tan ki mo pa gagn sa, mo pou le sa. Zot dezir enn kiksoz. Zot pe konpran mwa? Zot bizin enn dezir, enn aswaf. Mon Per, donn mwa to bann revelasion, montre mwa, ansegn mwa, donn mwa bann vizion, bann rev, montre mwa. Pa al rod li, pa galoup deryer sa bann zafer la, galoup deryer laparol. Amen. Zot amen? Me mo pou fixe mwa lor twa, mo anvi kone. Dan so letan, dan so ler, kan to karakter permet twa, Die pou koumans revel twa. Amen. Fer lexperyans, tou sa kamarad fer lexperyans. Amen, amen, amen. Nou tou dir, konseye. Konseye. Le konsey Die pou donn zot, zot pou santi li o pli profon de zot leker. Kan zot ena enn proze pou al fer, zot pou santi, kouma dir, pena enn lape ladan. Kan zot priye, ena enn lavwa dir, atann, pasians. Koumans devlop sa, dir devlope. Devlope. E mo pou donn zot enn sekre, dir enn sekre. Enn sekre. Ena enn lapriyer ki mo ti aprann, enn kikenn ti montre mwa, enn paster ti montre mwa, se te mo paster alepok. Li dir mwa, Ervin, kan to ena pou priye, dir, Segner, elarzi mo kapasite pou resevwar de twa. Mo'nn gard sa kouma enn trezor, boukou bann quotes mo'nn gard kouma trezor, inn grave lor latab de mo leker. Amen. E a sak fwa kan mo priye, mo dir, Segner, elarzi mo kapasite, mo kapav tann seki twa to ena pou dir. Amen. Mo donn zot enn sekre la. E zot ti gagn drwa demande. Amen. Dir, Segner, elarzi mo kapasite pou mo kapav tann bann kiksoz de twa. Zot la mem? Amen. Mo kapav kontigne. Konseye. Li enn strengthener, li enn kikenn ki rann mwa for. Zot la mem? Strengthener ve dir enn kikenn ki rann mwa for, swa donn mwa lafors. Ena de verse ki mo pou lir, e mo ti anvi amenn sa ver zot, Lik 22, 44, Lik 22, 44, nou lir li vit, nou lir li vit, nou lir li vit. Lik 22, 44. Zot pou konpran. Lik 22, 44. Zot pe swiv mwa? Nou tou nou konn set instans. Wi. Kot Zezi Kris ti pre pou et vandi, li pre pou et pri, pou et bati, pou et aporte a lakrwa. E get ki li dir, le verset 44. Étant en agonie, il priait plus instamment et sa sueur devint comme les grumeaux de sang, il tombait à terre. Après avoir prié, il se leva et vint vers ses disciples, il trouva endormis de tristesse. Il leur dit : « Pourquoi dormez-vous ? Levez-vous et priez afin que vous ne tombiez pas en tentation. » Get mwa, get mwa, get mwa. Swiv mwa, mo explik zot sa. Ariv enn moman, Zezi Kris kone ki li pou pase. Li tom azenou anba, li pe priye, li pe priye, li pe dir, Segner, e nou tou nou konn listwar, Segner, ki to kapav elwagn de mwa set koup. Segner, me pa seki mwa mo le, me seki twa to oule. Ariv enn sertenn moman, li repran lafors, li dibout. Tann mwa bien. Pena ni tapaz, ni rien. Dan limem, li repran lafors, li dibout. Kisannla ki donn li sa lafors? Lizie ouver la? Kisannla inn donn li sa lafors la? Konbien fwa dan zot ariv le moman zot lor zenou, Segner, mo nepli kapav, mo nepli kapav, pe plore, plore. Ariv enn sertenn moman, Segner, mo pou dibout, mo pou... Amen. To santi nek repran lafors. Kisannla sa? Se le Saint-Esprit. Amen. San li, nou pou toultan fre la. Aye, Bondie, nou pa pou kretien, mwa, Segner, mo nepli kapav, mwa. Me nou kit sa enn kote. Nou amenn li dan nou lavi zordi, Saint-Esprit, ranforsi mwa. Amen. Li pou remet twa lor to lipie, donn twa sa lafors. Se li ki donn twa sa. Zot la mem? Amen. Amen. E le liv d'Esaïe 53, verset 3. Nou ouver li, nou ouver li, nou ouver li, nou ouver li. Esaïe 53, verset 3. E ki sa so Labib sa? Amen. Esaïe 53, verset 3. Dir enn bon nouvel ladan. Dir le Saint-Esprit. Enn gran sekre nou pou aprann, hein? Amen. Oh Seigneur, wow. Nou al vit, nou al vit, nou al vit. Zot la mem? Le verset 3. Méprisés, abandonnés des hommes. Zot tou dakor ki parl du verset concernant Jésus-Christ. Zot dakor avek mwa? Amen, amen. Amen. Homme de douleur et habitué à la souffrance. Jésus-Christ était un homme de douleur, mais habitué aussi à la souffrance. Zot dakor avek mwa? Nou abitie lir sa kan nou fer Lasenn Sint. Me zordi nou atann, nou pez enn fren, nou res lor sa verse la. Homme de douleur, habitué à la souffrance. Jésus-Christ, c'est un homme qui est habitué à la souffrance. Me kouma, kan nou lir Lezevanzil, zame nou trouv li plengne? Kouma kan nou lir Lezevanzil, ayo Segner, mo nepli kapav, Segner, to'nn dir mwa res 33 an lor later, Segner, kifer to'nn fer mwa? A okenn moman. E nou tou nou dakor, zot tou pou dakor avek mwa. Jésus était rempli du Saint-Esprit. Amen. Kan to ranpli du Saint-Esprit, kan to ena to Saint-Esprit avek twa, to pa pou al plegn avek des uns et des autres. Premie kikenn ki to pou leve gramatin, Segner, mo kone mo pe gagn douler dan sa lazam la, Segner, me mo kone to pou ed mwa. Par les meurtrissures de Jésus-Christ, mo pou manz mo lazourne. Amen. Mo kone to avek mwa. Kan enn kikenn to dir li kouma, Segner, pe vini, to rant dan legliz, kone to'nn pas enn sitiasion kot to fami kraz twa net, e kouma to pe riye koumsa? Bann lezot kone ki to'nn pase. Kouma? Mo pe riye, Die inn donn mwa, kouma Die inn donn twa lafors? Mo pou explik zot qu'est-ce qui se passe. A sak instan, avan ki to rakont sa ek enn dimoun, to'nn rant dan lapriyer, to'nn priye, le Saint-Esprit ti la. Kan to'nn koze, to'nn dir Saint-Esprit, to pe koze, le Saint-Esprit avek twa, li la. Kan to pe koze, Segner, mo nepli kapav, sa fami la inn maltret mwa, li koumsa, li si, mo pran lexanp, hein. Le Saint-Esprit nek koste ar twa, koste, li dir koste. Li pran enn ti doz d'enn pikir, li pik sa avek twa spiritiel. Li koumans ranforsi twa. Amen, amen, amen. To koumans gagn sa lafors ranforsi la. Kan to al andeor, dan plas ki to sipoze dir li to problem, to al andeor, lediab li pran enn long sereng, li tir to disan. Li dir, dir li, dir, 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 dir. Koze, koze, ki ena? To pa kone. Kan to sort lakaz, to vini dir, ki mo ena dir li, dan plas mo pran mo douler, mo pran so traka, mo met mo la. Parski to pa'nn rakont Die avan. Amen, amen. Li la. Amen, amen, amen. Se li to lafors. Amen, amen. Koz ar li avan. Segner, sa sirkonstans la difisil. Mo pa kone kouma pou amenn sa zanfan la lekol demin, papa. Mo pena manze lor latab. Me Segner, mo kont lor twa, to'nn dir dan to parol, Segner, to santi, pran kouraz, pran kouraz. Amen, amen. Remet twa lor to lipie. Apre 30 minit, laport nek tape, tok, tok, tok. Trouv enn fami, sipa komie tan, pa'nn konn twa, pa'nn trouv twa, sot Angleter, vini. Eh, tu vas bien? Correct? Eh, pran 1000 euro pou twa. Amen, amen. Comment se fait-il? Confie-toi à Dieu. Met to konfians an li avan tou kiksoz. Aprann fer li vinn to bon kamarad. Samem ki pou tini twa. Zot la mem, mo termine. Dernie, li enn stand-by. Enn stand-by, se kwa? Li sinp. Dan nou kote lapolis, fasil dir sa. Ena enn gran lager pe deroule. Bann la dir koumsa, ena SMF inn stand-by laba. Napa fer fo zes, to zafer napa pou mwa. Kouma lager nek deklanse, piou, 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 bann la, tchak, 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 bann fini. To bouze, to gagn kout bal. Bouze. Charge! Le Saint-Esprit, li enn stand-by. Amen, amen, amen. Dieu avec toi. Zot la mem? Amen. Napa tousel. Si fale enn anz pou desann disiel, vinn kas to lasenn dan to lame. Amen, amen. Pou vinn ebranl lefondman, me li stand-by de to kote. Amen. E le dernie soz ki mo pou dir zot, mo terminn lor la, lakonklizion, avan nou met nou debout. Kifer nou al rod enn led apar, kan to ena led divinn de Die Amen. an twa? Amen. Amen, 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 amen. An twa. Zot la mem. E zordi, mo ankouraz zot. Mo ti partaz sa semenn dernier. Ou'nn deza fer kouma dir, Donald Trump desann dan Lil Moris, pe vini, pe mars dan ou kote. Kouma ou pou marse? Li dir kouma mo pou swazir ou tousel, ou mars ar mwa. Nou al dan ou travay, nou al marse dan Vakwa, nou al kot ou ale, nou al dan bazar, nou al dan bazar Vakwa. Kan ou pou marse, e dimoun ki ou pa trouve isi, "Hey, korek, to bien? Hey, ki manier, lontan pa trouv twa?" Parski poukwa? Kisannla ena la? Le prezidan dez Etazini. Zot la mem? Me si ena Die avek twa dan to lavi, li la. Amen. Me selman enn sel problem, nou termine, nou pran li kouma enn kado e nou finn met li laba. E zordi, konn li kouma enn personn. Amen. Pou twa, an twa. Amen. E enn dialog ki mo abitie dir, nou termine, apre nou met nou debout. Pou mwa, sinp. Tous to kamarad, demann enn bom atomik dan mwa. Amen, amen, amen. Tous maximum, demann enn bom atomik dan mwa. Zot la mem? Ena enn bom atomik an mwa. Amen. Zot la mem? Kan to pe marse, akoz sa ki kan to marse, ena boukou kiksoz dan lemond spiritiel pa rod vinn kot twa. Parski seki dan twa, li pli for ke selwi ki dan lemond. Amen. Nou met nou debout dan laprezans de Die se swar. Père, dans le nom de Jésus-Christ.